यही करता है कि शुरू में कुछ अर्सा थोड़ा सा आहिस्ता पैदल चलता है, फिर दौड़ता है, फिर उड़ने लग जाता है। मगर इस रमज़ान को तो लगता है कोई एक्स्ट्रा चाबी मिल गई है. Ramazan genellikle böyledir. Önce yürüyor, ondan sonra hızla konuşmaya başlar, ondan sonra uçar. Fakat bugünkü Ramazanımızda çok hızlı bir şekilde geçmiştir. Herkes böyle mi düşünüyor yoksa ben mi yalnız düşünüyorum? Herkes öyle düşünüyoruz. Hepimiz. Pencapça birisi çok hızlı bir şekilde derlerse ki sen trene mi bineceksin? Pencapça'da böyle bir deyim var. Önce bitirilmemiş olan konuyu tamamlayalım. Rabbatan bizim bir alamemiz var. Grameri iyi bilir. जो तजवीद का इल्म है उसका भी बहुत शौक़ है, काफ़ी गहरा मुतालिया है, लेकिन एक दफ़ा इससे Ayrıca Kur'an-ı Kerim'in tilavetini de iyi bilir. Ancak daha önce dahi bir defa tecviz konusunda fikirlerini ileri sürmüştü ve demişti ki tecvid alametleri arasından mim, vakfe ve şaire tecvid ile alakalıdır. Aslında tecvid Kur'an-ı Kerim'i doğru telaffuz ile okumak. Bilgili tecvid budur. Bunun ilmi adı tecvid midir değil midir bilemeyeceğim. Fakat tam olarak tam yerinde durmak, nerede duracağız, nerede durmayacağız bu konulardır. Mümin Bey bilir. Bu bilginin adı nedir? Kıraat onun bir dalıdır. Tecvid demek hangi mahraçlardan bir kelimenin çıkması gerekir. Birisi kıraattır. Onun usulleri tecvide tabidir. Üçüncüsü budur ki nerede duracağız, nerede durmayacağız. Bu kıraat ile mi ilgilidir yoksa tecvid ile mi? Tecvid ile ilgilidir diyorlar. Her neyse bu şu anda tartışmayacağız bunun üzerinde. Nerede duracağız, nerede durmayacağız, nereden çabuk geçeceğiz. Ben o zaman dahi demiştim, sizin düşünceniz doğru değil. Tecvidin bu usulleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beyan etmiştir. Hayır, bu asla böyle değil. Aksine Kur'an-ı Kerim sizin düşündüğünüz Resulullah bunu yapmıştır dediğiniz geçmiş Kur'an-ı Kerim ile alakalı olarak ben ispat ettim ki bizim la diye yazıyorlar mesela, bir nefes ile okumak Kur'an-ı Kerim'de bunlar yoktur. Araplarda, Arabistan'daki Kur'an-ı Kerim'lerde ve buna birçok bunun örneği vardır. Fakat bir isteği vardır, çok üstündür. Bazen bilgi dahi kuraklık yaratır. Kuraklıktan korunmak lazım. Bilgi iyidir. Ancak kuraklık iyi değil. Bu da onunla alakalı deliliktir bu. Allah korusun eğer bu yanlış değilse, fakat ben öyle düşünüyorum. Diyor ki siz Voraya okudunuz. Oraya okumanız lazımdı. Ma Voraya. Oraya okumanız lazımdı. Bu nereden çıkardı bilemiyorum. Vara yuvari. Bunun aslı budur. Voraya. Çünkü vev hazıf olur. Vara yuvariden vuriya okunacak. Vuriya geçmiş olacak. Dili geçmiş. Vav hazıf olur. Onun alameti için bir damme konur. Ki bir vav hazıftır. Ve murat bu değil ki oraya okunsun.
Ben onun söylemesi üzerine Arabistan'daki basılmış olan Kur'an-ı Kerimlere baktım. 3 tane. Hepsinde vev üzerinde yalnız zamme vardır. Yalnız küçük bir vev vardır arada. Yani bunu okumamamız lazım. Vuriyadır. Oradaki vev okunmayacak. Bu öyle bir mesele değil ki bunun üzerinde tartışalım. Bence vuriya doğrudur. Ve ben bunu okuyorum. Maddesi de varadır. Ve anlamını da değiştirmez. Bunun aleyhinde de kesin bir delil ileri süremez. Buradaki ulemalara ben sorduğum zaman Mumin Bey kesinlikle inanıyorlar ki buraya okunacak, oraya değil. Bu öyle bir meseledir ki ihtilaf oldu. Onun için onun ismini söylemem gerekli değil. İkincisi Mumin Bey doğru söyledi, dikkatimi çekti. Ben kabul ediyorum. O da ters zammedir. Herkes bilmiyor. Onun için ben anlatmak istiyorum. Bazen yerlerde Kur'an-ı Kerim'de vav üzerinde birçok örnek vardır. Yesu'u ters zamme olur. Eğer ters zamme olmazsa nasıl okuyacağız bunu? Her yerde ben kontrol etmedim. Onun için belki bir yerde yoktur. Fakat önümdeki bütün misallerde le yesu'u ters zamme vardır. Diyor ki biz Mumin Bey diyor ki ben dedim ki siz belki Yesu'u okudunuz. Yesu'u okuduydum ben. Fakat tam ters zamme vardır ve orada bir vav hazıftır. Onun için Yesu'u yerine Yesu'u okumamız lazım. Bu ikinci meseledir. Vav hazıf değil. Nun hazıftır. Mudariyanın nun. Bu doğrudur. İttifak budur ki ben dersten sonra geri gittiğim zaman hatırladım. Ben hatırlamıyordum. Yasu'a niye burada zamme vardır? Bu muzariyanın Yasu'unadır. Muzariyanın alameti nun düşer. Ve ondan sonra eğer Yasu'unun vavı yazılmazsa okunacak. Yesu'u değil Yesu'u okunacak. Mumin Bey'in dikkati çekmesi üzerine ben ona teşekkür ediyorum. Yoksa ben unutmuştum. Eğer dikkatimi çekmeseydi bu böyle hata yapardı ve birçok okuyan Ahmediler benimle alakalı olarak Yesu'u okurlardı. Bunun için bunu düzeltilmesi gerekir ki yanlışlık araya girmesin. Onun örneklerini vermiştir Mumin Bey birçok örnek. Yalvuna, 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 ya Daudo, ya Davudo idi. Onun için ters zamme vardır. Aynı şekilde le Yesu'u, Yesu'u okunur fakat Hamza üzerinde ters zamme vardır ve vev düşmüştür. Bu mudur yoksa başka bir şey midir? Budur işte. Nasir Kamer Bey dahi bunu doğrulamıştır. Diyor ki sahve nutuk olur. Fakat daha yumuşak bir şekilde demiştir. Sahve nutuk değil. Gerçekten gramerin yanlış beyan etmek neticesinde bilinen bir hatadır. Gramerin sahvı idi. Ben kendim de hatırladıydım ama derste nasıl okuduğumu hatırlayamamıştım. Bu iki oldu. Birisi Muhammed Ahmed var İngilizler'de benim dikkatimi çekmiştir. 26 Şubat derste siz silikondan bahsettiniz. Bundan anlaşılıyor ki hayat
hayat silikondan başlamıştır. Halbuki bunun temeli karbondur. Ve karbonluk malzemeler, organik malzemelerden oluşmuştur. Ben hayret ettim. Ben öyle hangi cümle dedim ki bu neticeyi çıkardı? Bu inorganik, bunun temeli vardır. Tartışma buydu. İnorganik değil. Organiktir bunun temeli. Fakat organik temelde başlangıç nasıl oldu? Hayat kendi zihnliğinden organik madde yaratır ve karbon orada karbonun orada olması lazım. Karbon, oksijen, hidrojen. Bu organik temelin bir gerekli bir malzemedir. Bu demek değil ki başka metaller olmaz. Bu organik oluşumlarda metallerin karışımı inorganik haline dönüştürmez. Şimdi insanın kanının her zerresinde ayran vardır. Çelik. Eğer çelik azalırsa kan bitmiş olur. Zerre kadar dikkat etseydiler, metalin varoluşu organik oluşumda bu düşünce hayat lazimen organik compound'dan oluşmuştur. Bunu nefi etmez. Başka bir şeyde beyan etmiştir. Arada zimnen. Silikonun bir sebebi bilinmiyor. Ben bu konuda ona demek istiyorum. Bu meselede daha fazla okuması lazım. Çünkü bilgindir. O ve diğer bilginlerde bunu okumaları lazım. Çünkü çok önemli bir meseledir. Hayatın başlangıcı nasıl oldu? Ve organik compound oluşumlar nasıl vücuda geldi? Bunun üzerine bir Müslüman bilgin fırsat bulamadı. Fakat Operin Rus bir bilgindir. İlk temel iş görevini o yapmıştır. Ve Operin'in kitabı Origin of Life ben okudum. Bunun İngilizce tercümesi 1938 senesinde olduydu. İlk defa. Daha sonraki bir tercüme elime geçti ve tekli olarak okudum. Öyle konu beyan eder ki herkes onu anlayabilir. İkincisi, ateist olmasına rağmen kesin deliller vardır ittifak aleyhinde. İnsan hayret içinde kalır. Origin of Life'da der ki bu mümkün değil ki bu silsile tesadüfen oluşarak gelişsin ve DNA, RNA için gerekli olan malzemeye kadar ulaşsın. Onun kitabı dünyada bir halecan yaratmıştır ve ondan sonra Batılılar buna dikkat ettiler. İngilizler diyorlar ki Holding 1929 senesinde aynı konu üzerinde araştırma yapmıştı. 1929 senesinde onun araştırma basılmıştı. Fakat bunun Rus araştırması daha önceden geldiydi. Onun için diyemez ki bu öncedir ve bu arkadadır. Bu imkanda reddedilemez ki Rusça tercümenin bir bilgili bunlar almış olabilirler. Ancak bunun bizimle alakası yok. Bu aradaki bir sözdür. Bu iki bilgindir ki hayatın başlangıcı üzerinde çok büyük araştırma yaptılar. Onlar bir temel oldular bütün daha sonraki araştırmanın. Onun için bu kitapları her Ahmedi bilginin okuması gerekir, bu iki kitabı. Ki daha sonra diğer bilginlerine de diyorlarsa onların hatalarını da yakalayabilsinler. Bunların neticesinde bilgiler ortaya çıkmışlardır. Onlar en fazla Amerika'da iş yaptılar. Ve Avrupa'da da oldu fakat Amerika'da çok büyük iş yapıldı. İlk düşünce buydu. Orada oksijen yoktu. Düşündükleri zamanda
ऑर्गेनिक मैटर पैदा होनी शुरू हुई, orada वो इवॉल्व की है, denizde organik bir metal oluştu एक अरसे तक मकबूल ve ondan sonra da evolüsyon oldu, yani devrim oldu. Bir zamana kadar bu düşünce makbul idi. Sonra bazı kimyalı bir maddelerden bahsedilmiştir ki geri dönüştürülebilir. समंदर में पैदा होने Aslında budur ki bir kimya değil, birçok kimya maddeleri vardır. Denizde oluştular दान ve हाउ इट है karışıktır. Fakat ilk bilgin Holtz'tır, वो मटेरियल है Amerika'nın. हो जाता है, O ispat etti kesin olarak ki का सबूत bu madde geri dönüşür जिसके नतीजे में एक कॉम्प्लिकेटेड ve यानी केमिकल evrimden daha fazla वो elektrik केमिकल neticesinde bir kemikal madde oluşur का वापसी की तरफ रोक इख्तियार करता ve karışık bir madde ve su etkisiyle geri yüz tutar ve hal olur ilerleyeceğine. है। उन्होंने ये सवाल उठाया Bir mesele, bunu başka bir Chicago'nun bir bilginiydi. Soru bu uyandırdı, ortaya çıkardı. Bu o kadar उसके नतीजे में incedir नामुमकिन है कि denizde ki onun neticesinde mümkün değil. सूप को इवॉल्व करके वहां तक पहुंचा दें जो जिंदगी से पहले जरूरी है, और उसकी इस दलील का किसी ने कोई रद्द नहीं किया। Hayat bundan oluşamaz मैंने किया था ve bunun delilini hiç kimse delilini reddetmemiştir. Silikondan bahsettiydim. Bundan sonradır o. ये पेश किया गया Bazı bilginler 1952 senesinde dahi कौन बेस bir düşünce ilerlettiler. टेक करके Dediler ki silikon ताकि temel gereklidir थोड़ी मिकदार में भी केमिकल हो, gelecek adım için कैसी करिए में ki denizde ister az da olsa केमिकल से मुराद ये है कि ऑर्गेनिक ilerlesin durmadan. केमिकल कहता रहा हूँ, Aslında kimyadan murad budur ki organik malzeme. Kemikal dedim ben. इसी मजमून Materyal olarak kabul edin. मिट्टी के की ठीकरियों, Başka bir İngiliz bilgin मिट्टी के bu konuyu उसका balçıktan oluşmuş olan yahut balçık temel ile onun alakasını kurmuştur. जुड़े और सिलिकॉन Şimdi soru şudur. Denizde इसके लिए जरूरी था, क्योंकि उसके लिए o nasıl oluştular ve nasıl silikon bunun için gerekli olan ortamı yarattı? सिलिकॉन बेस बयान किया जाता है, Bunu da unutmamamız lazım bizim bilginlerimiz. Silikon base beyan edilir. Katalitik agent olarak görev yapar. Katalisis denilir ki yalnız oksijen ile alakalı में हिस्सा लेती है। kimyai tepkilerini ilerletmesi için hangi metal onda ortak olur असल है उसमें शामिल, ve ortak olmasına rağmen fiilen son neticeye karışmaz, ona katalik agent denir. Fakat daha sonra bu terim genelleşmiştir. काम करते हैं Bir kimyadan ikinci kimya ile oluşmak वो बिटवीन için एक रिश्ता एक तरह से बात की जिससे रिश्ते में उनका कोई शुमार नहीं होता, लेकिन रिश्ते जोड़ने bir bağ diğer taraftan bağ, खुदा ताला ने ऐसे onlar arada sayılmaz. Fakat o arayı bağ kurmak için bunlar gerekli olurlar. Öyle metaller Allah-u Teala yaratmıştır. Bunun uzmanıdırlar. पहले वो अपने İki kimyanın birleşmi. Onları çıkarırsa alışamazlar. Önce kendi güvencelerini artarlar. Sonra başkasıyla birleşerek onu da intikal ederler. Buna katalisiz derler. नहीं थी कि Bu silikon konusu पर जिंदगी बन गई, बल्कि murat bu değil ki जिक्र भी किया था silikon üzerinde hayat kuruldu. कौन का की मिकदार ज्यादा Ben ebzartan bahsetmiştim. Öyle ऐसी ठीक silikonun miktarı fazla olan fakat balçık mutlaka olan malzemeler. Bunların üzerinde एब्जॉर्प्शन कहते हैं। चुनांचे बहुत सी आप güneşte bir tepki yaratılmıştır. Ona absorption derler. तेजाब से अगर कोई Gazın birçok उनमें आपके जायद तेजाब की एब्जॉर्प्शन होती है,
haplar alıyorsunuz, kemikal bir tepki göstermezler. Absorption olur. Kemikal tepki olmaz. Bu da kemikal raddeamelin tepki olarak görev yapmazlar da absorption olarak katalik agent olarak yeni hayat yaratırlardı. Bu genel tartışmadır. Kesin olarak söylediğim şey ben daha bulamadım. Bu konu üzerinde bir mecmuada bir araştırma yayınlanmıştı. Silikon teorisi, ses veren toprak, kuru toprak, belki şimdi bilgiler onu kabul etmişlerdir. Avustralya'da bir yerde biz öğrendik. Orada imkan vardır. Buradan ilk hayat buradan belki başlamış olabilir. Kimya daha sonra evolüsyondan geçmiştir. Bu arada Mia Anasemed'in sorusunun cevabını şöyle veriyorum. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala demiştir. Hamay masnundan oluşmuştu. Bunu unutmamamız lazım. Hayatın bir kimyanın maddesi ki denizde oluşan madde ilerleyemezdi ki o çok inceydi. O kadar değersiz bir cüz idi ve onun bir yerde buluşması gerekliydi. Onun için katalik agent olarak iş yaptı demiyorlar. Diyorlar ki birçok kimyalar sonradan elektrik cereyanın etkisiyle dışarı çıktılar. Orada konsantre oldular. Yani bir yerde buluştular. Ve ona pis balçık denir. Kur'an-ı Kerim'in kötü bir balçıktan biz onu yarattıydık. Hayret vericidir. Bu mucizeyi bilginlerin dilinde ispat etmek bizim bilginlerimizin görevidir. Ben de genel olarak okuyorum. Elde ettiğim neticeyi size söylüyorum. Ondan sonra bilginlerin görevidir. Bana sormasınlar. Bu formül neydi? Bu sizin görevinizdir. Siz bana söyleyin. Bu gerçekler size verdiğim. Bunların ışığı altında hangi kimyalar vardı? Nasıl onların tepkisi olduğunun üzerinde konular yazın. Review'da da basabiliriz. Diğer kitaplar yazın. Fakat bilginlerin görevidir. Bunu ilerletsinler. Mustafa Sabit Bey bir faks gönderdi bana ve bir gece önce ben yemekte çocuklara da öğretmiştim. Ancak onun anlayışı ve benim söylemem arasında fark vardır. O dedi ki siz tekrardan bahsediyordunuz. Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında tekrar şudur ki Firavun'a dahi 2 peygamber aldı. 2 peygamber ile karşılaştı. Bu konu başka türlü beyan edilmeli. Ben ona dediydim. Birisi ben unuttum ki çok büyük netice uyandırandır. Hayret vericidir. Çok yüce bir konuya işaret eder. O da şudur ki Hz. Musa bir kendisini Allah peygamber yaptı, bir de Allah'tan kendisi istedi. Bu 2 peygamberin birleşmesi talep etmek neticesinde bu Hz. Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın bir özelliğidir. Ancak iş burada bitmez. Benim dikkatim Bible, Kitab-ı Mukaddes'in bir önceden verdiği gaybi habere gitti. İstisna 18 babta. Ben senin kardeşlerin arasında sana benzer bir peygamber göndereceğim. Bundan yüce bir konu bana açıklandı. O da şuydu ki Musa yalnız bir yardım için gelip geçici olarak bir peygamber istediydi. Allah-u Teala kabul ederse çok yüce anlamlarını yaratır. Bunu ben sana veriyorum.
Ancak asıl gelecek olan senin duanın kabul edilişinin neticesi sonradan oluşacak. Senin kardeşlerin arasında çok yüce bir peygamber ortaya çıkacak. O da Hz. Muhammed Mustafa'dır sallallahu aleyhi ve sellem. İşte tekrarın tartışması yalnız çok derin konulardır. Ve Allah-u Teala katında bir latife değil bunlar. Bazen latife haline gelirler. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana ve atina ma vaadtana ala rusulika ve la tuhzina yevmel kıyamah inneke la tuhliful miyad. Ey हमारे रब और हमें दे जो तूने वादा फरमाया. Ey bizim Rabbimiz, bize söz verdiğin, peygamberler üzerinde bize verdiğini bize bahşet. Resuller vasıtasıyla bize verdiğin sözü tamamla. Bize söz verdin. Kime söyledin? Resul peygamberlere. Yani geçmişte bu peygamberler geçtiler. Onların diliyle sen bizim için bir mesaj gönderdin. O söz yerine geçsin. Onda bir azalma olmamalı. Dua budur. Yoksa biz kıyamet gününde küçük düşeceğiz. İnneke la tuhliful miyad. Kesinlikle sen mutlaka verdiğin sözünü yerine getirirsin. Bu kelam tarzı bazı soruları uyandırmıştır. Müfessirler değişik şekillerde cevap verdiler. İlk olarak tuhliful mi'ad konusudur. Bunda half ne denir? Arkaya da denir ve düşmüş olan bir şeye de denir. Halafa min ba'dihim halfun Kur'an-ı Kerim'de vardır. Öyle insanları geride bıraktılar ki işe yaramaz insanlar idiler. Fakat burada half geri gelenler içindir yalnız. Çok kullanılan bir kelimedir. Herkes bilir. Soru budur. Söze aykırı davranmanın ne alakası var bunun? Birisi şu ki her kim sözlerine karşı davranırsa o düşmüş olur. Yüce ahlakalı insanlar arasında sayılmaz. Sonra söze karşı davranmak boşu boşuna onu arkaya atmak demektir. Sonunda tamamlansın tamamlanmasın o da aslında söze karşı davranmaktır. Eğer bir insan sözünü tamamlayabilirse o zaman gecikme olmamalı. Ancak pardon bu half içinde bir derin anlamı vardır. Söze karşı davranmanın felsefesi için ulemalar bunun üzerinde tartıştılar. Denir ki hilfa vardır. Al-hilfatu. Murat budur ki hilfanın anlamı yerine ne geçmek. Huvallazi cealel leyla ve nahara hilfatan. Birbirinin yerine geçmek sonradan gelen murattır. Halafa fulanun fulanın kama bil amri anhu. Fulan filan yerini işini üstlendi. وَلَوْ نَشَاءُ لَجَعَلْنَا مِنْكُمْ مَلَائِكَةً فِي الْأَرْضِ يَخْلُفُونَ. Kur'an-ı Kerim'de var. Yani bir insanın işini öbür bir kimse üstlenirse bu manada hilafet ve halife dahi kabul edilebilir. Asıl görev Allah'ın peygamberinindir. Onun göreviydi. Ondan sonra o misyonu üstlenene halife denir. Vel hulfu al muhalafatu fil vade yukalu vaadani fa akhlafani e halafa fil miyade. Hulfun bir anlamı verdiği söze tamamlamak. Bana söz verdi ama tamamlamadı. Yani
Müfredatta dahi bu vardır. Daha önce ben okumamıştım. Fakat bazen lezzet buluyorum. Müfredatta dahi bunun delilleri vardır. Sözü atlatmak dahi budur. Eğer arkaya atılırsa söze karşı davranmanın için bir temel oluşmuş olur. Al-mi'ad Kur'an-ı Kerim'de var. La tuhliful mi'ad. Al-vadu yekunu fil khayri ve şerri. Vada kelimesi hayır ve kötü her iki manada kullanılır. Vel vaidu fil şerri khasa. Vaid kelimesi yalnız zarar konusuyla alakalı olur. Bir insan uyarılsın, ceza konusunda uyarılsın. Eğer bunu yapmazsan ceza göreceksin denirse, bütün bunlar vardır ama bunlara vaid denir. Ve vaid özeldir. Ancak vada kelimesi her ikisi için kullanılır. Güzel olursa yine vaad diyeceğiz. Kötü olursa onun için dahi vada kelimesi kullanılır. Ve tavaada birbiriyle karşılıklı olarak söz verdiler birbirine. Vaada ayrı ayrı kelimelerdir. Vaada söz verdi, vaada ikisi söz verdi birbirine. से नहीं है, वादा से, यानी दो तरफा वादा हुआ है. इस मेयाद के मानों में हज़रत इमाम राग़िब फरमाते हैं क़ाल अल्लाह फजल. Bu miyad anlamında Hazreti İmam Ragib diyor ki قال الله فجل بيننا وبينك موعدا قل لكم ميعاد يوم. Burada yalnız kesin zaman, aramızda bir zaman kararına karar verilmiştir. Miad bu demektir. Karar verilmiş olan zaman. İmam Razi bir soru soruyor. Al-khulfu fi vadillahi muhalun fa kayfa talabu ma alimu annahu la muhalata vakiun. Allah tarafından söze karşı davranmanın imkanı yok. O zaman niye bu dua öğretildi? Ya Rabbi sen verdiğin söze karşı davranma. Mümin bu dua ettiği zaman bu mümkün değil. Allah-u Teala sözüne karşı davranmaz. Bu sebebi nedir? Sebeplerini beyan etmiştir. Şunlardır. Dua yalnız alçak gönüllü göstermek içindir. Müslümanların yapmaları gereken gerekli olan işler için duasıdır. Yalnız kulluk ve huşu ve huzu, alçak gönüllülük, orada bir inkisar söz konusu olur. İnsanın aciz oluşu ulaşır. İnsanın nefsinin durumunu kötü günahlardan korunmak için ve takva edinmek içindir. Bir anlamı budur. İkincisi bu diyor ki Allah-u Teala ümmetin kişisel muttakilere söz verir ve fasıklara ceza verir. Atena ma vaatana, öyle amel yapmamızı nasip et ki onlar vasıtasıyla biz senin sözüne ehil olalım. Öyle amel yapmamızı bize nasip et ki onlar vasıtasıyla senin sözüne ehil olalım. İtaatın anlamı günahtan korunmak için dua istemektir. Ve burada da diyor ki murad değil ki sözünü tamamla. Allah-u Teala müminlere üstün çıkaracağı konusunda söz vermiştir. Mümin acele olmasını dua ederler. İkincisi şudur ki çabuk olsun, fazla beklemeyelim.
मजमून पे जिक्र बात है तो बताता हूँ। रब्बना की बहस है। Başka bir şey eğer varsa onu size anlatacağım. रात में ही एक मुकम्मल Rabbana और bazı बुजुर्गों ने ये Rabbana kelimesi kendi zatında tam bir duadır. सारी मुश्किलात Ve bazı insanlar yazdılar ki eğer 5 defa yalnız Rabbana denirse bütün zorluklar gitmiş olur. का जवाब देते हैं। Bu Rabbana doğrudur. Bu tam duadır. Biz Samiallahu limen hamida. Dua şudur. Rabbana velekal hamd. होती तो ये मतलब था ऐ हमारे रब तेरी Vav niye araya girdi? कामिल हम मुकम्मल बेहतरीन असर Ya Rabbi biz senin için hamd vardır. ताल्लुक तोड़ दिया बात के थे। Senin içindir. Fakat vav alakayı kesti. दरअसल में Geç sonraki cümleyle. Bunun asıl sebebi şudur ki Rabbana tam bir duadır. रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मैंने ये सवाल किया Çok küçük iken ben okuldaydım. Bir de Fazıl Miyan Beşir Ahmet radıyallahu anhu वो भी इसमें क्यों आ गया? ya ben bu soru sorduydum. Dedim ki biz okuyoruz ama ben anlamıyorum. Bu vav niye araya girdi? और İlk defa bana bu noktayı anlattı. सिफात जो है Rabbana tam duadır. खुद उस पुकारने वाले के लिए Ya Rab dediğimiz Allah-u Teala'nın sıfatları kendiliğinden dua eden için tecellisini gösterir. Tecelli eder. एक रिवायत है Bir rivayet vardır. आयत की तिलावत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे तो कहते हैं हसन कहते थे कि वो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Resulullah bunları mutlaka dua ederdi. Hasan diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir defa yalnız Rabbana okudu. Dur Rabbana Rabbana okudu. Tekrar etti. यहाँ भी उन असबाब के मुहैया होने की तौफीक है। ये तफसीर कशाफ में दर्ज है जो इफ़ाए वादा के लिए ज़रूरी हैं। Şimdi burada tefsir keşafta yazılıdır. Sözü yerine getirmek için sebepleri bize nasip et. दूसरे हज़रत मुस्लिम मऊद ने भी नोट्स में ये लिखा है कि दूसरी शिक जो निकलती थी उसकी तरदीद Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh dahi notlarda yazmıştır. İkinci dal İnnaka la tuhliful miyadunu reddetmiştir. Yani dua şudur. Ya Rabbi bize yetenek ver ki bu sözlere mustahak olalım. अब वापस इस आयत की तरफ आते हैं। रब्बना व आतिना Şimdi geri gelelim bu ayete. Rabbana ve atena ma ve atana ala rusulika. Bu ayet üzerinde alakalı olarak bundan daha önceki ayet nerededir? Bundan önceki ayeti kafamıza yerleştirelim. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzayta ve ma li zalimina min ansar. İlk ayet budur. 194 195. Rabbana innana samina munadiyen yunadi lil imani anaminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana zunubana ve kaffir anna sayyiatina ve tawaffana ma'al abrar. Bu dua ile bir şey kesin olarak ispat ediliyor ki eğer bu dua kabul edilirse bu dua kılanlar ebrar ile birlikte ölecekler. Ebrarlarla birlikte öldüklerse ondan sonra niye üzülsünler? O zaman niye bu sözleri tamam edin diye dua edilmiştir?
Aslında bu sözler İslamiyet'in üstünlüğünün sözleridir. Ve ilk olarak ister vefat ederlerse hayır durumunda da rahat bulamadılar. Sonradan gelenlerin bazı sözleri vardır. İslamiyet'in üstünlüğü olacak. O da olacak mı olmayacak mı? Zaaf göstermesinler. Bu dua aslında gelecekler içindir. Bu konuda asıl ayet وَالَّذِي أَرْسَلَ رَسُولَهُ بِالْهُدَى وَدِينِ الْحَقِّ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ Saf suresinin ayetidir. Fatah suresinde bu konudan sonra vardır. وَكَفَى بِاللّٰهِ شَهِيدًا Allah-u Teala bir yerde وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ vardır. يُرِيدُونَ لِيُطْفِئُوا نُورَ اللّٰهِ بِأَفْوَاهِهِمْ وَاللّٰهُ مُتِمُّ نُورِهِ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ Ve bu söz وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُون'dur burada. Hangi zamandır bu söz tamamlanacak? Bu ayet ile alakalı olarak İbn Cerir tefsiri İslamiyet'in üstünlüğünün sözüdür. Geçer peygamberler vasıtasıyla Hz. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in son üstünlüğünün bir müjdesi olarak verildi. Ve bütün eski peygamberlere Allah-u Teala son savaşta şeytana mukabil bir üstünlük söz vermişti. O da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla dininin üstünlüğü şeklinde olacaktı. Ona doğru dikkat çekilmiştir. Biz öleceğiz. Ancak iş baki kalacak. Kişisel olarak, hayırlı olarak ölmemiz yeterli değil. Senin verdiğin söz tamamlanmadıkça biz teselli bulamayız. Bu sözler ne zaman tamamlanacak? Bu konuda İbn Cerir tefsirinde bu ayetin altında yazılıdır. Haza inda hurucil mahdi. İslamiyet'in bu üstünlüğü bütün dinlere üstün çıkması Mehdi zamanında olacak. Beharul Anvar'da da Şiilerin hadis kitabıdır. Yazılıdır. فَنَزَلَتْ فِي الْقَائِمِ مِنْ آلِ مُحَمَّدٍ Hazreti İmam Mehdi'ye İmam-ı Kaim derler onlar. Murat aynıdır. Ali Muhammed'ten bir kaim olacak. Onun zamanında Allah-u Teala'nın verdiği bu söz tamamlanacak. Şii eshapların bir başka bir kitabı vardır. Gayetul Maksud. 2. cilt sayfa 123'te yazılıdır. Murad az Resul darinca İmam Mehdi Maud ast. Diyorlar ki burada Resul'den murad İmam-ı Mehdi'dir. Başka bir mesele ortaya çıktı. Sünni ulemaların fetvası gerekli bunlar üzerinde. Bu onların görevidir. Gerçek şudur ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ilk devrinde İslamiyet'in üstünlüğü kesin bir teselli şeklinde olmadı. Onun için bu referans olsun olmasın. Yüce Allah'ın kaderinin şehadeti başka bir netice çıkaramaz. Bu söz mutlaka tamamlanacak. İlk zamanlarda eğer tamamlanmadıysa sonra mutlaka olacak. Ve son zamanlarda kim olabilir? Ki onun zamanında olabilir. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın nüzulü ve Mehdi'nin zamanından başka üçüncü bir imkan düşünülemez. Çünkü feyce avec araya girir, karanlık devri araya girir. İslamiyet ilerleye durur. Ve ondan sonra Müslümanlar geriye dönüşürler. İslam orada bekler. İşte bu feyce avec devrinde bu nasıl tamamlanacak? Allah-u Teala tarafından bir imam gelmedikçe ki adı İmam-ı Mehdi'dir yahut İsa Mesih'in oğlu gelmedikçe bu sözün tamamlanmasının imkanı yok. Onun için bu dualar bu zaman ile alakalıdır. Ve tuhleful miyad konusu Kur'an-ı Kerim'de şöyle vardır. Allah-u Teala
sözünü bozmaz, verdiği söze arka davranmaz. Fakat Allah-u Teala'nın şartları meşrut olur. Ve meşrut sözlerle alakalı olarak Bakara suresinin 41. ayet beyan eder. Ya bani İsrail azkuru nemate yellati anamtu aleykum ve avfu be ahdi ufe be ahdekum ve iyyaya farhabun. Eğer siz söz verirseniz o zaman ben de sözümü tamamlayacağım. Yoksa zannetmeyin ki sözler vardır. Söze karşı davranmak değil. Birisi yapıyorsa murat budur ki o devir gelince İslamiyet'in üstünlüğünün günlerinin mukadder olduğu olan günler o zaman gelince kim Resulullah'a temsil ederse öyle amel yapmalarını nasip etme ki senin yanında onlar söze karşı davranan insanlar olsun. Sen mutlaka sözünü yerine getirirsin. Ancak onun neticesinde bir garanti yoktur. Mutlaka böyle olacak. Çünkü söze karşı davrananlar için senin sözünün feyzi onlara ulaşmaz. Bu konudur. Bundan bu duayı insan tam olarak anlar. Rabbana atina ma vaatana ala rusulika ve la tuhzina yevmel kıyama. Biz ölünce gideceğiz. Gelecek olanlar bizi utandırsınlar. Murat budur. Onun için Resulullah zamanında en iyi insanlar vardı ama sözlerin tamamlanacağı zaman başkadır. O nesiller gelsinler ve biz görelim ki onlar eksik davrandılar ve onun neticesinde İslamiyet'in hakkında bu sözler tam olarak tamamlanmadı. Tamamlanacaktı. Biz eğer söze karşı davranmasaydık Allah-u Teala yapmaz, biz hata yapmış olacağız. Onun için bu dua ile özellikle bugünlerde Ahmediye cemaati mutlaka buna önem vermeli. İslamiyet'in üstünlüğünün sözleri sizi şimdi artık gözlerimizin önündedir. Biz onları görüyoruz. Allah-u Teala'nın lütufları nasıl iniyorsa İslamiyet'e doğru dikkat çekiliyor. Ahmediye cemaati olağanüstü bir şekilde hizmet etmek nasip olmaktadır. Bütün Müslümanlar birlikte dahi gayrimüslimanlara Müslüman yapamıyorlar. Küçücük bu cemaatin Müslüman yaptıkları kadar. Onlardan kat kat daha fazla Müslüman yapmaktadır. Onun için bizim omuzlarımıza taşıtılmıştı bu sorumluluk. Allah-u Teala sözü tamamlamanın başlangıcını yapmıştır ve göstermiştir ki Allah-u Teala'nın gözünde şimdiye kadar Allah-u Teala'nın lütfuyla Ahmediye cemaati sözlerini tamamlayandır. Eğer sözü bozsaydı bu İslamiyet'in üstünlüğünün amareleri asla olmazdı. Şu anda olan bizim için büyük bir müjdedir. Uyarı varsa orada hem uyarı var hem müjde vardır. Eğer hayırı korursak ve böyle ilerlersek ve bu duayı özellikle gözlerimizin önünde bulundurursak inşallah Teala İslamiyet'in üstünlüğünün hızı hızlanacak ve kıyametin söz olmayacak. Sözlerinin, müjdelerinin tamamlandığını göreceğiz. Bizim hayatımızın semeresi olacak. Onun için bu duanın büyük bir alakası vardır Ahmediye cemaatiyle. Ve onun için geçmiş hulefalar dualarında özellikle bunu okudular. Dualarında. Başka bir duaya da dikkatinizi çekmek istiyorum. O da bizim Gambiya'dan bir mektup aldıydım. Hazretullah Paşa, Nusretullah Paşa. Nusret mıdır? Evet. Dikkatim çekmiştir. Allah-u Teala'nın lütfuyla Allah-u Teala'nın verdiği sözü ordular halinde insanlar, Müslümanlar olacaklardı. Biz onu görüyoruz. Bu artık hikaye değil. Tarih değil. Biz gözlerimizin önünde günlük hadise haline gelmiştir. Onun için Gambiya'da dahi Allah-u Teala'nın lütfuyla 100.000'den daha fazla 3 ülkede onların bir ordu halindedir. Orada 100.000 asker dahi olmaz. Küçük olur. Bundan düşündüm ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ câ'a nasrullâhi vel fathu ve râyetan nâse yedhulûne fî dinillâhi efvâca müjdesi üzerine
son üzerinde amel etmiştir. Fasabbih bihamdi rabbika vestağfirhu. Onun üzerinde cemaatin dikkatini çekmemiz lazım ki ona amel etsinler. Ve nasıl yapsınlar? Burada bir hadis yazdıydı. Ben daha da araştırdım. 2-3 dualar vardır. Böyle buna benzer. İlk en kolay, hiç kimsenin fazla çaba sarf etmemesi lazım ve tamdır. O da şudur: Subhanakallahumma Rabbana ve bihamdika. Subhanakallahumma ve bihamdika herkes okur. Namazın başlangıcında bununla olur. Onun için bu dua çok kolaydır ve hatırlayabiliriz onu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu rükuda da okurdu ve secdede dahi okurdu. Şimdi ruku ve secde niye seçilmiştir? Açık olarak gösteriyor ki bu hadis doğrudur diye bir şehadettir. Çünkü bu iki yer vardır. Orada Subhan'ın talimatı var. Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim ve secdede Subhana Rabbiyal Ala, Subhana Rabbiyal Ala, Subhana Rabbiyal Ala, Subhana Rabbiyal Ala 3 defa. Subhan konusu burada beyan edilmiştir. Bize öğretilmiştir. Her rekatta bunu yapar. İlk rekatın başlangıcından yakalamıştır ve burada okumuştur. Estağfirullah Rabbi'yi Subhanakallahumma Rabbana ve bihamdika Estağfirullah Rabbi. Allahum mağfirli. Buhari'nin hadisi vardır. Estağfirullah Rabbi yerine Allahum mağfirli vardır. Bu dua budur. Tam. Subhanallahumma Rabbana ve bihamdika Allahum mağfirli. Ey benim Rabbim, beni bağışla. Onu ezberlemek zor değil. Bunu artık alışkanlık haline getiriniz ve rükuda ve secdede bu duayı çok okuyunuz. Subhanakallahumma Rabbana ve bihamdika Allahumma estağfirli. Ondan sonra la tuhliful mi'ad daha da bize yaklaşmış olacak inşallah. Biraz var mıdır diye soruyorum Emirül Müminin. Buna cevaben müjde budur. Fastacaba lahum rabbuhum anni la uziyu amala amelin minkum. Amala amelin minkum. Allah duada öğretti ve söyledi ki ben kabul ettim diye teselli verdi. Onlar hakkında bu dua kabul edilmiştir. Ancak dua kabul edilişi niye kabul edildi? Öyle işler yaparlardı. Kullar üzerinde onların sözü olarak onlara gerekliydiler. Bu temel bir konudur. Yalnız bu manasını beyan etmek. O sözler daha sonra gelenler zamanında tamamlanacak. Bu doğru değil. Onlar hakkında dahi tamamlanacak ve bütün dünya üzerinde İslamiyet'in üstünlüğü son devirde bu doğrudur. Fakat ilk devirin sözleri daha ilerleyeceğiz. Daha sonra ikinci zaman olacak. İlk devirde bir iş bitmeyecek. Allah-u Teala fastacaba dedi. Orada geleceklere dahi bir yol gösterdi. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların köleleri sözlerini yerine getirdiler. Onun için bütün müjdeler bunların devriyle alakalı olan ilk devir ile isticabet duanın kabul edilişi olarak sizin önünüzdedir. Ben onu tamamladım. Onlar bunlar için kıyamet gününde bir utanmazlar bunlar. Fakat bize ders verdi. Niye Allah-u Teala bunlar hakkında sözünü tamamlamıştır? Detaylarını beyan etmiştir daha sonra. İster erkek olsun ister kadın olsun benim kararımdır ki onlardan hiçbirisinin amelini zayi etmeyeceğim. Ve bunlar hayırlı ameller olarak benden bu dua kabul ettirdiler. Bazıkum min baz aranızdan bazılarıyla alakalıdır. Fallazina haceru ve uhrecu min diyarihim. Onun için hicret edenler yahut evlerinde çıkarılanlar, diyar vatana denir, eve de denir.
bir yerleşime de denebilir. Garibud diyar vatansızsa denir. Ve uzu fi sabili, benim yolumda eziyet çekenler, eziyet edilenler. Ve katalu ve kutelu, onlar Allah yolunda savaştılar ve öldürüldüler, yani şehit edildiler. لَوْ كَفِّرَنَّ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ, ben onların kötülüklerini onlardan uzaklaştıracağım. وَلَوْ اُدْخِلَنَّهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارِ, ben onları altında ırmaklar akan cennetlere sokacağım, alacağım. Savaba min indillah, bu Allah Teala tarafından bir sevaptır. Vallahu indahu husnus savab, ve Allah-u Teala'nın katında en iyi sevap Allah katındadır. Bu ayet ile daha fazla bunu açıklamadan önce dize ilk olarak lügatın sözlerini bahsedeceğim. Ondan sonra tefsirin bazı referanslarını okuyacağım. Eskiler bunun hakkında ne dediler? Aza eşya amalahu ve ahlakahu karayatehi zayi etti ma kanallahu le yuziya imanahum azaus salata sallu fi gayri vaktiha. Değişik anlamlarını beyan etmiştir. Namaz zayi etmenin anlamı zamansız namaz kılmak. Ve bugünlerde Avrupa'da ve batılı dünyada özellikle bu ayet dikkate şayandır. Çünkü burada zamanlar öyledir ki onun neticesinde Allah-u Teala'nın beyan ettiği zamanın çerçevesi tamamlanmıyor. Allah-u Teala'nın zamanın şartlarını yerine getirmiyorlar. Bu namazı zayi çıkarmaktır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem boş masraflar için dahi izaat kelimesini kullanmıştır. Öyle masraflar, zarar verici masraflar, boş masraflar Allah-u Teala'nın menşeine aykırı. Zaşşeyo mufredata bir şeyin helak olması, telef olması diye beyan etmiştir. Diyar kelimesinde aynı konudur. Daha önce beyan ettim. Dara yeduradan, çünkü insanlar çok hareket ediyorlar bunun içinde. İnsan orada meşgul olur, gelip çıkar. İnsanlar birlikte bulundukları zaman amellerinde bir hareket olur, ticaret çoğalır, insanlar birbirlerine karışırlar. Bu demektir. Ve davır bir şeyin dönüşmesi demektir. Dönüşmesi. Oradan diyar kelimesi çıkmıştır. Hayat orada çok hareketli olur, ona dar denir. İbn Cinni bunu beyan etmiştir. Cinni'den bu ne demektir? Cinni kelimesi Pakistan'da çok meşhur var. Sipahi Sahaba'da bilir misin? Öyle midir? Ben onun için soruyorum. Cinni. Canni midir? Cinni midir? Bir Molla vardı. Sipahi Sahaba'nın lideri canı istiyordu ki Beyat'in imamlarına küfür etsin. Diyor ki ben çok araştırdım, çok istedim. İstemiyordum, nasıl küfür edeyim? Sonunda ben buldum diyor. Bunların 12. imamı hakkında bunlar bilirler ki onun annesi cinni idi. Ve cinninin oğluna küfür etmek sevaptır. O kadar cahilane sözlerdir ki insanın tüyleri ürperir. Ve teyip vardı, birisi bana gönderdiydi bir Ahmedi. O kadar küfür etti bu molla. O imama bir hikaye, cinninin oğlu olamaz zaten. Cinlerin kendi düşünceleri vardı. Cinninin oğlu mudur? O zaman ona ne dersen diyebilirsin.
Onun için diyordum ki bu cinniden nedir murattır? El yazu billah. Öyle bir düşünce midir? Cinniden doğmuştu. एराब गलत Çıkarın bunun anlamı nedir? ये जिन्नी उनके और लफ्ज होगा Belki irab yanlış hareket olmuş olabilir. Cinni değil belki. मगर बात बड़ी Ben yarın inşallah Teala size anlatacağım bu cin nedir. फिर तहजीब है कुल्लो मौज़िन Yalnız bu güzel bir şey yazıyor. फहुवा दारुहुम Fi tehzibe kullu mevle'in कौम के halla bihi kavmun fevva daruhum. वो भी दार है Bir kavmin bir yerde indiği वल आखिरत yere dar denir. दारुल करार है Ad dünya darul fana ve ahiretu darul bakaya ve darul karare. Ad daru al baladu कबीला तो कहते हैं वैसे तो शहर ही minal macaze ad daru al kabilatu. दार कहते हैं दयार अब Şehirdir genel olarak fakat kabile de bazen dar denir. बिलहायते Diyar ad daru al manzilu itibarun bid davrane allazi laha bilhayete. घिरा हुआ होता है दौर है ना घूमने का तो उसका अहाता है Eve denir çünkü dört duvar ile çevrili olur. जमोहा दयार दयार Her taraftan sarılı. से दारा Vakila daratun जमा है दयार ve cem'oha diyarun. सुम्मा तुसम्मल बलद Dara dahi denir ve onun cemi diyardır. Summa tusammal baldatu सब तो लिखा हुआ है darın. दारन क्यों जी सब तो ये कुछ और है बल खत तो ये भी दोनों से भी अच्छा वह सत्व दारन व दुनिया कमा या दारन Bu şedde midir? Evet. इलाका नीज दुनिया पर भी बोला जाता है Ve dünya kamahiye darın. Dar, şehir, alaka dünya içinde kullanılır. İmam Ragım müfredatta yazar bunu. असलु सौबे Savabın üzerinde tartışma vardır güzel. अल्लती काना अलैह Aslu sobe rücu şeye ila halatihi का असल लफ्ज़ al-ula allati kana aleyha. इसका असल माना Savbın aslı, savb kelimesi ve sevap vardır. Ve kumaş bunun tam anlamı asıl durumuna geri dönmek. है और सवाब का क्या Ondan sonra bu kelimeler nasıl çıktı? Niye kumaşa savb denir ve sevap ne demektir? Ne alakası vardı bununla? या Asıl duruma geri dönmek होने के लिए भी है जो गौर व फिक्र से हासिल yahut netice içinde kullanılır. Düşünerek netice elde edilir. Onu bırakalım. दारे ही कहते हैं साबा फुलानुन इला दारे ही अपने घर Sahaba fulanun ila darihi की तरफ ही सारे लौटते हैं जहाँ जो असल filan kişi kendi evine geri döndü. दायमी चीज है Eve gelir. Asıl o yolculuk gelip geçicidir. Ev temeldir. सांस बाहर निकले वापस ना आए फंसी हुई हो Sabat ileyye nafsi. Benim nefesim geri döndü. कहते हैं الصوب سمي بذلك الرجوع الغزل الى الحالة التي قدرت له As-savbu summiye bizalika. कपड़े को सौब कहा जाता है क्योंकि सूत का Bir şeyden gayeyi elde etmek için savb denir ona. Çünkü हालत मकसूदा की वकज़ा सवाबुल अमर sutun, kumaşın oluşmasından sonra insan asıl gayesine geri dönmüş olur. Ve kaza sevabul amel. Yani kumaş savb şunun için denir ki bu वो अपने उस मकसद gaye kumaş yapmak idi. Eğer yalnız onun जब उसको कपड़े की ipliği orada kalırsa gayesinden uzak olur. सूत को पा लेता है इन मानों में कपड़े को सौब कहा Kumaş yapıldığı zaman kendi gayesine ulaştı. Onun için savb denir bu kumaşa. वसवाब मा यरजिउ इलल इंसानी मिन जज़ाए आमालिही फयुसम्मल जज़ाउ सवाब Ve savabu ma yarciu ilal insane min cezai amalehi feyusammal cezau savaban. ये है असल जो अब Amallerin cezası neticesinde bu की जज़ा की इंसान की तरफ şimdi asıl nokta budur. Sevap amellerin karşılığı için kullanılır. İnsana geri döner.
Onun için karşılığına sevap denir. दूर दिखाई देता Yani insanın yaptığı her amelin bir neticesi vardır. Ondan uzak görülür. है। में कोई हाथ डालता है तो हाथ Ve onun neticesi eline geçmeli. और Mesela birisi elini ateşe sokarsa elinin yanması gerekir. दो एक हाथ लो का मजमून चलता है दुनिया में, उसमें सवाल Ve günlük olarak उधर अमल किया उधर उसको जजाने के लिए, लेकिन जहाँ जजा अमल sevap kelimesi yoktur. Orada amel yaptı, hemen karşılığını buldu. Fakat karşılık amelden uzak olursa onu geri dönüştürmek sevap budur. फरमाता है तुमने नेक अमाल इस दुनिया Ve sevap kötü dahi olur ve iyi dahi olur. में अजर तो मुत- Allah-u Teala der ki siz hayırlı ameller yaptınız. Bu fedakarlıkla özverilerde bulundunuz. Sizin neticeniz karar verildi fakat bu dünyada bulamadınız. O Allah-u Teala sizin mustak olduğunuzu ecri size ulaştırmadan bu borç kalacak Allah-u Teala'nın üzerine. Size verir. Fakat öyle ki onu çoğaltarak verir. वो उतना ही नहीं हुआ करता, Vallahu indehu husnus savab. बल्कि वो अपने फजल Allah-u Teala'nın geri dönüştürmesi insan ne kadar yaptıysa o kadar olmaz. Allah-u Teala'nın lütfuyla onda çok büyük bir artış yapar. चुनांचे कुरान करीम में İkincisi की मनाही bu bir yerdir ki burada fazla çoğalır. Kur'an-ı Kerim इस तरह है, faizi yasak etmiştir. Orada Allah-u Teala'nın yolunda mal harcamak böyle der ki Allah-u Teala böyle malı çoğaltır. Para böyle çoğalır. Biz görüyoruz ki azalıyor görüyoruz. Fakat çoğalıyor. Bu dünyada da olur. असूल तो वही नजर Fakat olağanüstü bir şekilde ahirette olacak. आता है उतना बढ़ेगा, Çünkü faiz के ऊपर तो सूद का मजमून नहीं bir ne kadar insanın elinde para olursa o ana kadar çoğalacak. Fakat Allah Teala üzerinde bir faiz konusu değil, ceza vardır. Buna ihsan denir. पेश कर दिया गया वो बढ़ा देना, ये Bir insanın malını तरह नहीं है, çoğaltmak वक्त के साथ zahirde insan der ki zaman ile çoğalıyordur. Hayır böyle değil, ihsandır bu. अमाल में बढ़ा Zaman ile çoğalmak konusu doğru değil. ही दूंगा, जितना Allah-u Teala hayırlı amelleri de çoğaltığını बढ़ाने की beyan eder. Kötülük eğer varsa aynısını vereceğim der. Demek ki zaman kendiliğinden ne çoğaltabilir ne de azaltabilir. Allah-u Teala'dır. Onu adıl ile yapan ve merhamet eden, ne kadar bir insanın günahı varsa ondan daha fazla ceza vermez. Fakat minnet ettiği zaman, ihsan ettiği zaman kat kat fazlasını verir. Amelinden kat kat fazla sevap verir. Allah-u Teala der ki senin hakkındır, sana dönmesi lazımdır. Sevapta bu konu yine kapsamında kalır. इसमें है बाज़ों को में बाज़ की तशरीह में इमाम राग़िब लिखते हैं Bazıkum min baz. कि एक रवायत ये भी है, İmam Ragıb der ki उम्मे सलमा ने ये सवाल उठाया था, bir rivayet vardır. जवाब में मर्दों का जिक्र तो मिलता है, Ümmü Selema soru sorduydu. उसके जवाब में अल्लाह Ecirde, sevapta erkeklerin zikri vardır, kadınların zikri yok. Buna cevaben Allah-u Teala bu ayeti indirdi. तौर पर अहमियत देकर Bununla alakalı olarak daha önce de size söyledim. Nuzul konusunu olağanüstü bir şekilde ona önem veriyorlar. Ve birçok müfessirler Kur'an-ı Kerim'in devamlı anlamlarını anlayamamışlardır. Ebedi olan ayetleri gelip geçici olarak bir zamana bağladılar. Halbuki bu devamlı bir konudur, ebedidir. Ve kadınların hayırından bahsedilmiştir. Birçok yerde Kur'an-ı Kerim'de sevabından, cezasından bahsedilmiştir. Ya bu mudur yalnız? Birçok ayeti biliyorum. Kanetatun birçok yerde vardır. कोई लगता है याद कर रहे हैं, मुझे यहाँ पट्टा पटक रहे हैं यहाँ से, हमारे मुहावरा नहीं है, वैसे नहीं मैं कह रहा, कहते हैं अगर कुछ Birisi beni hatırlıyor. Bizde derler ki ben demiyorum. ये जो रमज़ान के मिसाल Bir insanı birisi hatırlarsa थोड़ा सा बेकरारी का इजहार करते हैं, bazen insanın asabı zayıflaşır.
ve asabı rahatsız olur. Onun neticesinde de orada bir çarpışma olur şeylerde, et içinde. Ama bizim derler ki birisi hatırlarsa bu olur derler. Fakat Emirül Mu'min diyor ki burada başka zikir edilmeye şayan başka bir şey bulamadım. İmam Razi de yazmıştır. Ben de size anlatmak istiyordum ki bu amellerdir. Bu amellerle birlikte Allah-u Teala'nın sözünün yerine gelmesi şartı vardır. Söz vardır. Haceru'da bir yeri bırakıp başka yere gitmek, bir alışkanlığı bırakarak başka bir adet edinmek, bütün bunlar hicrettir. Şii tercüme Kur'an tercümesinde yazılıdır. Al-Kur'anul Mubin fi tefsiril muttakiyin. Şöyle yazılıdır. Fallazine haceru ve uhrecu. Şunlar murattır. Yalnız birkaç. Diğerlerin ismi yoktur. Birisi Hazreti Emirül Müminin aleyhisselam, Hazreti Selman-ı Farsi, Hazreti Ebu Zer Gıfari ve uzu fi sabilillah Hazreti Ammar bin Yasir. Yalnız 4 kişi burada bitiyor işi. Sözler tamamlandı. Aynı tercümeler vardır. Başka kelimelerde beyan edilmiştir. Tefsiri bir nokta yoktur. Keşaf nedir? Keşafın sahibi Allame Zimakşeri. Bakalım. Diyor ki bunda sevabı arayan tembelli insanlarla uyarılmıştır. Bunu yaparsanız sevaba nail olursunuz, yoksa değil. ये जो नुक्ता है हज़रत इमाम राज़ी का, यही है दरअसल जो मैं आपके सामने रखना चाहता था. Bu nokta Hazreti İmam Razi'nin asıl budur. Ben size önünüze koymak istiyordum. Hazreti İmam Razi bunun üzerinde bunu aydınlatmıştır. O da şudur: لَوْ كَفِّرَنَّ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ. Bizi hatırlatıyor daha önce geçmiş olan duayı. فَغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا وَكَفِّرْ عَنَّا سَيِّئَاتِنَا. Güzel bir noktadır. Bunu anlamak gerekli. Tekrar geri gelerek bunu açacağım. Detaylı olarak. बहुत सारे हमारे अहमदी मुफस्सिरीन ने हज़रत मुस्लिम मऊद ने भी इस आयत को यूरोप के एतराज़ात के जवाब में birçok Ahmedi müfessirler dahi Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh dahi bu ayeti Avrupa'nın itirazlarına mukabil göstermiştir. Kadının bir yeri yoktur. Asıl budur ki bu ayetlerde olsun olmasın, genellikle dünyanın her dilinde erkekle alakalı olarak bahsettiğimiz zaman insanın cinsi murat olur ve ayrı ayrı beyan etmeye gerek kalmaz. Bu delilik şimdi başlamıştır ki erkeklerin ismiyle siz kadınları dahi eğer onları dahi araya derseniz, onun için bu da ona saygısızlıktır. Onun için chairman yerine chairperson dememiz lazım. Bu behudedir. Eğer bu öyle olmasaydı dünyada kabul edilmiş olan bir usuldür. İnsanın tarihi buna şahittir. İnsan ilerleyince orada referans insanın cinsi murattır ve erkek olarak beyan edilmiştir ve kadın ona ortaktır, ondan ayrı düşünülmemiştir. Kur'an-ı Kerim'de beyan etmiştir. Yalnız Hazreti Ümmü Selma radıyallahu anh'a soru sordu demek o bakımdan değil. Herkes bunu soracaktı. Allah-u Teala burada bu konuyu açtı. George Sale dahi Ümmü Selma'nın rivayetini beyan eder. Onun için idi.
Bu sebepten dolayıydı diyor. मॉन्टगोमरी वाट से ये सवाल उठाता है कि ये जो फरमाया गया है कि वो उखरेजू का इजाफा किया गया है Montgomery Watt yalnız şunu sorar. और वो जो निकाले Uhrecu izafet edilmiştir. ये कहते समझ नहीं आती कि Hicret ettiler ve zorla çıkarıldılar. Bu diyor ki biz bunu anlamıyoruz. Onlar kesin insanlar mıydılar? सबसे पहले तो हिजरत करने वालों को जिक्र है उसमें निकाले गाँव का नहीं मगर उसमें मकसद İlk olarak hicret edenlerden bahsedilmiştir. Çıkarılmış olanlardan değil. Fakat orada bu anlam aslında onun arka planda olur kapsamında. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den çıkarılmadı yalnız. Aksine mani olmak istendi ve kendisini öldürmek istediler. İlk zikir Resulullah'ın zikri olmalıydı. Ve kendiliğinden çıkmış olan fakat onlar için orada bulur kalmaları zorlaştıydı. Sonra kesinlikle ondan sonra malları gasp edilerek çıkarıldılar. Öyle insanlar vardı. Bazı insanların anlamı şudur. Yalnız Montgomery Ward şüphe içindedir. Biz biliyoruz ki mal ellerinden alı ceza verildiler. Fakat itilerek çıkarıldılar. Bu konu kesin olarak kesin insanlar için bir yerde olabilir fakat genel değil. Ancak uhrecu min diyarihim bunun ilk ayetinin teşrihi olabilir. Haceru fi sabilillah Allah yolunda hicret edenler uhrecu min diyarihim hicretin sebebidir. Niye hicret ettiler? Çünkü evlerinde kalamıyorlardı. Onlar için evlerinde kalmak zor idi. Al-Hac suresinde bu konuyu Allah-u Teala şöyle beyan eder ki katalu ve kotelu dahi vardır. Bundan şüphe budur ki onlar ilk olarak davrandılar. Fakat Hac suresi bunu açar bu ay. Ozena lillezina yuqataluna bi ennahum zulemu. Zorla kendilerine karşı savaş açılanlar. Bu konu daha detaylı olarak beyan edilmiştir. Bu katala kelimesi kendisinden yapmadılar. Allah-u Teala asıl olarak bunlar aleyhinde savaş açıldıydı. Sonra cevaben bunlar savaş açtılar ve o savaşta şehit oldular. Ve innallaha ala nasrihim lekadir. Allah-u Teala şüphesiz onlara yardım etmeye gücü yetiyordu Allah'ın. Allah zina uhrecu min diyarihim. Burada haracu değil. Uhrecudur asıl. Onun anlamını şöyle diyeceğiz. Hicret ettiler. Ya kendi evlerinden çıkarıldılar. Öyle insanlardır ki hicrete mecbur kılındılar. Evlerinden çıkarıldılar. Ki onlar için orada kalmak mümkün olmadı. ये अब वेरी साहब हस्ब आदत ऐसी दूर की जहराना कौड़ी लाते हैं कि आदमी हैरान रह जाए Veri adetine göre öyle uzak cahilane söz söyler ki insan hayret içinde kalır. Der ki cennetten bahsedilmişti. Cennete gidecekler. Bak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisi düşündüydü. और उसकी तफसील Sahrada, çölde bazı hurma ağaçları vardır ve onun tefsirini beyan eder diyor. Orada su dahi var. Fışkı फल मिलते हैं जो
चाहे वहाँ niye orada dal, जन्नत के रस्ते खींचे हैं उनका वो bal olur. Elde istedikleri var orada. Kur'an-ı Kerim'in cennetin Allah-u Teala nasıl beyan etmiştir? Orada buna itlak olamaz. Orada hem bal olur, hem süt olur, hem su olur ve süt olur. और हर किस्म के Veri bunu nerede gördüydü? Ki orada bal akıyor, süt akıyor ve her çeşit mimma yaştahun, her çeşit kuşlar ve ne isterseniz mutlaka tamamlanacak. Bu nerede düşünmüştür? Cahilane sözdür. İnsanın düşüncesi vardır. En üstün hayat. वरना ये Yalnız onu beyan etmemiştir. किनारे बह रही हूँ Orada derin hikmetler vardır. Yoksa bu güzel değil ki bal olsun. खाना की तरफ इशारा Bal içe süt içerek insan zora girsin. Onların güzel sıfatlarına işaret edilmiştir. आपसे नशे Şarap varsa öyle şarap vardır ki insanı sarhoş etmeyecek. Eğer sarhoş olmasa o zaman ne demek şarap demek? तो ये Süt bozulmayacak. Dünyanın sütü murad değil demek ki. पैगामात हैं कि जन्नत Yani bu dünyanın hayattan bahsedilmemiştir. Derin mesajlar vardır. जाती है Cennet hani konuları kapsayacaktır. Bu oraya kadar bunlar gidemezler ve gidecekleri yeri daha da bağla ederler bunlar. Yahut azaltırlar. Yalnız itiraz için başka gaye yoktur. ये तो साबित हो गया कतई तौर पर कि the joys of the Muslim heaven are खास Diyor ki sabit oldu kesin olarak. जो जन्नत है उसकी joys यकीनी तौर पर मादी हैं Müslümanların cennetlerinin इनकार फरमा रहा है onlar cennet maddidir. Halbuki Allah-u Teala bunu inkar eder. Bir insan görmemiştir. Düşünceyi dahi düşünemezsiniz. Nedir o? Diyemezsiniz. शक्ल में वो उठाया जाएगा Ve bizim sizi kaldıracağız. Hiç kimse bilemez nasıl kaldırılacağını. ये इसरार करना इसको क्या कह सकते हैं Bu açık beyanatlara rağmen birisinin ısrar etmesine ne denecek? यूसुफ अली साहब इससे ये इस्तेमाल करते हैं कि इस्लाम ने मर्द और औरत के हकूक को Yusuf Ali Bey पर ना सिर्फ bundan böyle bir delil çıkarır ki kadın ve erkeğin hakları eşit olarak kabul edilmekle kalmayıp bunun üzerinde ısrar edilmiştir. तमीज बरकरार रहेगी जैसे दर्जा में दौलत में पोजीशन में नस्ल रंग और पैदाइश में ये जो सवाल है औरत और मर्द Derecede, nesil ve renkte ayrım devam edecek. Bu soru kadın ve erkek eşit haklar sorusu Allah-u Teala'nın tasarrufudur. Öyle bir zaman ortaya çıktı ki dün bir Ahmedi Alman bir hatun bu soru ile geldiydi bana. कहती थी मैं मुसलमान हुई हूँ Ve bu konuda मुसलमान çok rahatsızdı. Diyordu ki ben Müslüman oldum औरत अपने खामन ve kalben Müslüman oldum. उसकी Ve bence İslamiyet'in bu düşüncesi budur ki हमारे erkek erkeğine tabidir kadın. Ona itaat etmesi gereklidir. Fakat bizim bölgede और मुरब्बी साहब उनकी हिमायत कर रहे हैं bir sadr var ki bilgili olduğunu zanneder ve murabbi onun arkasında durur ve ilan eder sık sık açık bir şekilde ki asla %100 eşittirler. Onun için erkek ve kadın दोनों एक दूसरे पर बराबर हक रखते हैं ev işlerinde ये तो एनर्जी पैदा कर देगी बात ये तो birbirinin hakkı eşittir. Kadın diyor ki bu anarşi yaratacak. निज़ाम को बरम कर देगी Avrupa'da evlere cennet dönüştüreceğini, bütün nizamı bozacak. Avrupa zaten bu perişanlık içindedir. Buna mani olun. Ben düşünüyordum ki Alman cemaatine yazayım ki söylesin ve bu gibi sözler doğru değil. सारी दुनिया की जमात से ताल्लुक Bir prezidentin bilgisi varsa da इस तरह bu konular bütün dünyanın cemaatiyle alakalı olan konularda ये रऊनत है böyle konuşmasına hakkı değil. Benim söylediğim karar doğrudur demesi doğru değil. Bu kibirdir, bu doğru değil. O murabbinin göreviydi.
ki bu konuyu Almanya cemaatinin önüne koysun ve Alman cemaati benim bildiğim kadarıyla bütün konularda bana soru sorar. Ondan sonra ben ulemaların bir komitesini oluşturuyorum. Bazı konularda gerekli olur. Bazen ben kendim cevap veriyorum. Böyle bir karar vereceklerine Allah-u Teala o zaman aklıma gelmedi. Yusuf Ali'nin referanslarına baktım. Daha önce ben bunlara bakamıyorum. Zamanım olmuyor. Onun için dikkat etmem lazım. Allah-u Teala'nın şanıdır. Bir tarafta ihtiyaç olup diğer tarafta Allah-u Teala yerine getirir. Hz. Musa'nın hadisesi ve orada bir yüce müjde vardı. Beyan edemediydim. Mustafa Sabit gönderiyor. Şunu beyan edin, şunu beyan edin. Biz latife diyoruz. Halbuki latife değil, derin konudur. Bu da onun bir örneğidir. Hakların eşit olması ayrıdır. İntizami işlerde üstün olmak yahut az kuvvete sahip olmak bambaşka bir konudur. Amir Bey yahut sadır, o bölgenin sadrı böyle bir dil çıkarıyor. Kadın erkek eşittir. Kadın ve kadın kendisine taat olmak şart değil. O niye kendisine bunu uygulamıyor? Bütün Ahmedilerin hakları eşittir. Her Ahmedi diyebilir ki ben senin emrine tabi olamam. Bizim haklarımız eşittir. Ve hiçbir ülke birkaç adım atamaz. Hakların meselesi İngiltere'de, Avrupa'da her yerde vardır. Bütün insanların erkek, kadın herkesin eşit hakları vardır. Fakat birisinin durumu yeri üstün ise ve kayyım olarak isim denilirse, kavvam yapılırsa kendi dairesinde o kavvama herkes itaat edecek. Kendi dairesinde. %100 hürriyet değil. Onun için iyice yerleştirin zihninize. Erkek kadının işlerinde, ev ortamında Allah-u Teala bema faddala vasıtasıyla bunu beyan etmiştir. Bazı sebeplerden dolayı Allah-u Teala erkeğe bir üstünlük bahsetmiştir. Ve dünyanın hiçbir işi yürüyemez. Bir merkez olmadıkça, eğer değişik merkezler olursa nizam bozulacak. Murat budur ki bu konuda haklara gelince sizin erkeklerin hakları dahi eşittir. Fakat buna rağmen bazı işler birisine havale edilir ve ona emir sahibi yapılır. Bu konuda herkes ona itaat edecek. Günlük hayatta her kadının görevidir ki kocasına itaat etsin ve ona yardım etsin. Kazanmak erkeğin görevidir. O çaba sarf eder, çabalar. Fakat karar verilince son karar ev işlerinde onun kararı olacak. Onun kararı şeriate aykırı olursa o zaman o başka bir konudur. Bu ayette de üstündür. Atiullaha ve atiur rasula ve ulil amre minkum fen tenazatum fi şey'in ferudduhu ilallahi ve in tenazatum bak ve in tenazatum fi şey'in ferudduhu ilallahi ve rasule. Eğer ihtilaf olursa bir konuda Allah ve onun Resulünün kararını dışarı çıkarak bir iş yapmamalısınız. Ben amire itaat edeceğim, Allah-u Teala'nın emrini bırakayım, buna izin verilmemiştir. Konu budur. Mesela bir erkek ısrar eder ki sen hayasızlık yap, İslamiyet'e ters davran derse burada kadına izin verecek ki sen buna itaat etmeyeceksin. Fakat din konusudur. Ben bu konuya Allah ve Resul karar verecek. Günlük hayata ben sana yardımlaşacağım.
लाजिमी Üçüncüsü bu olmalı ki कि उसमें तहक्कुम को कम से कम üstün intizamın lazimi bir usulüdür. चलाया जाए कि जिस पर Ki orada az आयद किया जाता है tahakküm olsun, öyle nizam olsun ki और मेरा kime bir karar verilirse elinde bir emir vardır diye hissetmesin. Ve benim hayatımın özeti budur ki eğer böyle bir tavır takarsanız emir vermenize gerek kalmaz. Onun için erkeklere benim sözüm vardır. Allah-u Teala onlara kavvam yapmıştır. Onları dememiştir ki akılsızlıkla bunu yapın. Eğer kadınları Kur'an-ı Kerim'in verdiği hakları onlara verirseniz, eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in örneğine tabi olarak kadınlara iyi davranırsanız, Resulullah günlük hayata yapıyordu kendi kadınlarına. Kavvam mıydı değil miydi? Fakat zorla olmadı. Sevgiyle, hikmet ile öyle bir mertebe ulaştı ki kadınlar düşünemezlerdi kendisine itaatsızlık yapmak ve karşı durmak. Tahakküm yerine चेहरे पर हल्की सी मैल आई है आंखों में küçük bir insan hüzün बड़ी सजा थी उनके लिए gözünde bir मामलात को ecnebiyet olurlarsa kadınlar hemen onu hissederlerdi. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु Onun için kendi muamelelerini Kur'an'a tabi tutun ve Kur'an'ın izahatı Resulullah'ın sünnetiyle yapın. Ve o sünnete Kur'an-ı Kerim'den de anlaşılıyor ki itaat onun kapsamındadır. Fakat zorla değil, बल्कि जो हकूक bir cebir ile değil, bir diktatöre itaat edercesine değil. Her kim hakkını verirse eşit hakları, इसलिए ये ama birisi ihsan ederse mutlaka herkes ona itaat edecektir. अपने Onun için demeyiniz ki kavvam ile alakalı olarak zorla davranacaksınız. Mizacınızı sünnete tabi tutun. O zaman bir tartışma olmayacak. Ancak o kadın doğru söylüyordu. Ben dedim ki ben seninle aynı fikirdeyim. Hakların emri başkadır ve evi yürütmek için karar erkek verecek. Fakat istişare ile Resulullah tabi istişare ederdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den daha fazla ulul emir kim olabilir? Allah-u Teala diyor ki ulul emir ile ihtilafa geçtiğiniz zaman bu ulul emir ondan daha üstündür. Resulullah'ın kararı her diğer ulul emirden daha üstündür. O kadar büyük ulul emir olmasına rağmen kadınlara o kadar nazik davranırdı. O kadar uysal idi. अगर ये करोगे तो फिर O kadar onların hakkını korurdu. Bunu unutuyorsunuz. Ve kavvam hatırlıyorsunuz. Bunu yaparsanız İslamiyet'in göreceği zarar batıda siz sorumlu olacaksınız. İslam değil. Bunlardan şimdi बस अगर तुम ve in किसी अमर में तनाजा doğru okuduk. Fa in tanazatum fi şeyin. Eğer bir konuda tanaza yaparsanız, ihtilaf ederseniz, farudduhu ilallahi ve Resul. Allah ve Resulüne geri döndürün. करना फिर आगे एक Şimdi bunun zamanımız dolmuştur. सूरत तो खत्म होकर दिखाई नहीं देती शायद हो जाए Sonra bir zamanımız bir gün kalıyor. Bu sorunun tamamlandığını biz göremiyoruz. अन्नी ला उज़ीउ अमल आमिलिन मिनकुम मिन ज़करिन Fastacaba lahum rabbuhum अल्लाह ने उनकी anni la udiyu amala amelin minkum min zakarin o unsa. Allah-u Teala onların dualarını kabul buyurdu. Dua neydi? Çıkar onu. याद तो है मैं ऐसे पढ़ देता हूँ इन्ना समेना मुनादियां युनादी लिल ईमान अन आमना Ben biliyorum, okuyorum ben. फग़फिर लना जी İnnana semena munadiyen yunadi lil imane anamenu bi rabbikum fa'amana rabbana fa'fir lana zunubana ve kaffir lana seyyiatana ve tawaffana ma'al abrar. Bunda iki yön vardır kabuliyetinin. Geçmiş günahları affet. तूने बैठ की Bu bir. Allah Teala dedi ki tabii ki affettim. Siz biat ettiniz. Tövbe oldu. İş bitti. बुराइयां मिटाने का फल Ancak diğer beklentileriniz, sizin günahlarınız yok edilsin. O günahlarınızın felsefesi budur. है कमजोरियों Belaların içinden geçmelisiniz. साफ नहीं हुआ
O olmadan derin izler vardır. और Tamamlanmaz onlar. Onun için belanın felsefesini dahi beyan etti दुआ की कबूलियत ve bize anlattı ki ये फितरत के özveri olmadan bu duanın kabul edildiğini beklemelisiniz. Çünkü bu fitrate aykırıdır. İlk günahlar bitsin ve sonra yine और अब खुद तुम्हारी sizden bir mutalaba yapılmasın. İman konusunda çaba sarf etmek जो ये कह ve kendiliğinden zaafınız yok olsun. Bu düşünce doğru değil. इस्लाम की बुराइयां दूर Ve bazı ulemalar derler ki Mehdi gelecek ve kendiliğinden İslam aleminin zararını, zaafını düzeltecek. Bu Kur'an bunları onun doğru olduğunu söylemez. Eğer birden kendiliğinden özveri olmadan zaaf düzeltilebiliyorsa Resulullah zamanında ilk fazla bu mucizenin gerçekleşmesi lazımdı. Fakat gelir gelmez der ki bunları yaptılar. Haceru ve uhricu min diyarihim. Hicret ettiler. Evlerinden çıkarıldılar. Uzu fi sabili. Benim yolumda eziyet edildiler. Katalu, savaştılar. ला उकफ्फिरन Ve kotelu ve şehit edildiler. मैं Onlar için Allah-u Teala diyor ki la ukaffiranna anhum seyyiatihim. Ben onların kesinlikle onların günahlarını affedeceğim. बात की है उसमें और इसमें ये फर्क है। Onların eksikliklerini uzaklaştıracağım. Hazret İmam Razi bir şey söylemiştir. Onda ve bunda fark şudur. Zunub dahi buna ilave almıştır bunun kapsamına. Kur'an-ı Kerim zunub ile alakalı olarak bir şart beyan etmemiştir. Rabbana तकाजे के तौर पर अब faghfir lana zunubana सच्चे दिल से konusu गुज़श्ता गुनाहों की फिक्र iman ile alakalı olarak kendiliğinden olur. सय्यात ये सबसे मुश्किल मजमून है। और ये मजमून İkinci konusu seyyiattır. को पत्थर पर Bu en zor konudur. उसके दाग Ve öyle birdir ki nasıl कई किस्म के डिटर्जेंट इजाद होते हैं। bir इंटेलिजेंस आपको दिखाए जाते हैं। insan elbisesini yıkarken birçok deterjan kullanır. Televizyonda size gösterilir. Bu güzeldir. Bu toz साइंटिफिक böyle bu izi yok etmiştir. Fakat mutlaka bir eziyetten geçmesi lazım. Bir nizamdır bütün dünyada ve manevi konular işlerde de. Allah-u Teala der ki bu sözü tamamı edeceğim fakat şart budur ki özverilere katılınız. Kavimlerin ıslahı için bu özveriler gereklidir. Onun için eziyet devri, sıkıntılar devrinin en büyük müjdesi bize hemen verilir. O da şu ki bunun neticesinde insanların halleri doğru olur. Şimdi bakın 1973 senesinde fesat olduğu, 74'te olduğu şimdi olmaktadır. Onun neticesinde cemaat temizlenmektedir. Ve pis elbiseler bir tarafa atılmaktadırlar. Onlar kabul etmezler. Bazen biz okurduk. कपड़े पूरी तरह देखा करते थे। Mal Road adlı Lahor'da bir bazı dükkanlar olurlar. Tam olarak biz elbiselere ileri bakardık. Kötü elbiseleri bitecek, tekrar bize geleceksiniz. Onun için kötü elbiseleri bir tarafa atarlardı. आज के कपड़े जान Onlar belaya giremezlerdi. Zayıfları bırakarak cemaatin güzel canlı elbiseleri ne Allah-u Teala hala aynı muamele yapmıştır. Uzu fi sebilin iyi biz görüyoruz. Bu tarihe baktığımız zaman gözlerimizin önündedir bu. Uhrecu min diyarihim konuları gözlerimizin önündedir. Katalu fakotelu burada cihaddır. उस जहाज पर कायम है जिसके Zahiri olarak biz savaşmıyoruz. Ancak हिस्सा साबित cihad Resulullah bizim aleyhimizde savaş kaldırılır. Biz onu kabul ediyoruz. Kotelu konusu bize beyan ediyor ki biz katalu cihadı Allah katında doğruydu. Onun cezası bu verilir ki katlediliniz. Bu devirde Allah-u Teala'nın müjdeleri geliyor. Onlardan bir tanesi budur. उनकी बुराइयां दूर की गई। Eshablar hangi sıkıntılar geçtilerse ve onların eksiklikleri giderildiyse biz de aynı sıkıntılar içinden geçiyoruz. Allah-u Teala bizim hakkımızda
ilk peygamberlere verdiği sözleri bizim hakkımızda da kabul buyursun. İlk devri başarılı bir şekilde geçti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ilk insan sahabelerinin devri. İkinci devirde dahi bunlar mutlaka tamamlanacak. Eğer onların ameti olursa ve doğru olursa. Allah-u Teala'nın lütfuyla her iki alamet doğrudur. Bizim azıcık fedakarlıklarımız bir taraftadır ve Allah-u Teala'nın lütufları başka taraftadır. Sözlerin ifa edilmesi konusuna biz de girdik. Kendi zaaflarımıza rağmen Allah-u Teala'nın şanı yücedir. Allah-u Teala bu devri ilerletsin ebedin ve İslamiyet'in üstünlüğünün günlerini biz kendi gözlerimize görelim. Gözlerimizle.